Oh, selamat datang para tamu undangan. Oh, dialek pesta anak kemenakan kita malam kini dalam daerah Tanjung Lolo. Dihibur oleh grup Saluang Luak Nantuo dari Batu Sangka. Ada bintang tamu kita dari Padang, Mak Ipin, seperti yang biasa. Ada je bintang tamu kita dari Batu Sangka, Mak Son. Ayolah, kita suara dah. Mak, ayolah, lah ranggang di tempat diseka di dan Mak Son berlalu lah. Ayolah, mamak jalan sana, malaki na lain tibo na Jawa datang ke Tuan Suha Basilambe, Jogrup Saluang Luak Nantuo Batu Sangka. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu penembak kapal di Muaro, beriam pun kami di Pangulu jawab assalam di Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kediri badan kami selangkah kami turun janjang menuju kampung mamak jerun sana di Tanjung Lolo malam kini. Dia elok bahasa orang disiko lah diembau di bonanya. Tiba kami lah bukaan pintu duduk lah kambang lapiak lah unjuk siri aja carano. Itulah sudah minum jam makan. Tentu karajo kami ansua nan bagurau semalam suntua badendang semalam nangko dalam rangka pesta perkawinan anak kemenakan kita. Cupak panua gantang balanjuang, kacupak anak tiga lua dalam daerah Minangkabau. Salam jesimpua kami anjuang, kabakini niat jemama, uku aja jangko kota lampau. Kami nang ketik mudo mata, alun setahun jaguang, darah halus setempuak pinang. Baraka balun pandapek kurang, pengalaman Jawa sekali, bapak mamak tentang itu. Ibarat orang lawang baparak tabu mak kok kadang nyota buat di buku, panjang nyota buat di ruwe. Kau ndak mani tabu sampai ke ujungnya, beri maaf kami dek mama. Maklum kami baru pandai baparak tabu. Si cerik di tepi banda, kok rabah tolong runduan. Kami mudo mata do nenggaik jolong baraja, kok salah tolong tujuan. Kok rabah tolong runduan mak si cerik rabah daun jatuhnya dari badarai. Kok salah tolong tujuan. Kok sasek kami pantun, kami badendang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang, anak rusuh mati tadabianya pukul aduo. Kok gawa minta ditimbang mak, badoso ampun balabia, kebakai mamak na disiko. Ibarat orang Malaya mak, lawi na lawe kami sawang, ombak na gadang kami tundo, kok karam kami tentang itu. Kok tawana minta disilami, kok anyik minta dipintasi. Baik itu kandak kami semalam kini. Lawi sati dan to batuah, orang dunia banyak keramat, batuah kempuang surang-surang. Artinya mana mak? Kok anyik tolong disilami, kok tawanam tolong dipintasi. Baik itu mana kandak kami semalam kini. Ndak itu mak, kaganti sirian nasa kapua. Kaganti pinang nasa gato, kaganti perkenalan diri kami nangka bagurau semalam kini, padendang semalam nangko. Simak de mamak jale-jale nak buat terangan cie-cie. Mulai dari tukang saluang kita, dari Batu Sangka, ketek mana mau Gadang Bagala, ketek mana mau Kamarudin, Gadang Bagala Sutara Jumudo, kampung asal di Sungai Tarap Batu Sangka. Nakabadendang lagi balimu kami malam kini na bertemu Leni Caniago dari Suraso Batu Sangka, nan kedua Wati dari Batu Sangka, nan ketiga anak ambo, anak nomor 5 sun dak kau radia lain. Sadang baraja wana, insyaallah kok la yakin baraja kaganti ambo iswa. Mudah-mudahan bagi orang awak kamai atuk miliu kedak kebonda. Tukang organ kita dari Sejunjuang, Eri DJ dari Sejunjuang, kita dihibur oleh DJ musik DM musik dari Padang Gantiang Batu Sangka. Bintang tamu penghabisan kita berkenalan, Mak Ipin Garundang, balik di Tanah Suci sampai hari baru pai umroh. Alhamdulillah kita antara bila tercapai kesenangan.
Tuah, hala tambah hitam kan yang sujud. Roman bertambah warasi yang paling son. Nabi sondak mendeko dah. Oke lah, ialah mamak jalan sana indak guno di rantang banang elok di kumpananya singki ambil sekadar kepaguno. Elok kita dah ngasal long jelendang. Simak lepan tuncik cie. Sabui lagu nantaraso. Jo singgalang salong dimulai. Baik tu adek guru nangko. Kami dah indak cediak pandai. Timbang dek tuan nama samo. Larami pasal danguang-danguang. Dimungkuh berjalan gadang. Kamu dia jalan ke seliki. Kaki dia orang kawalai. Dah Kamarudin ambillah seluang. Mai ipin jo kawan-kawan aswa berdendang. Jo singgalang dua kita laki. Jo bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Acara kita diliput oleh Mak Ujang R official YouTube tu. Dipersilakan like dan komen besok. Nah biasanya Abang Benny ada beralangan tak bisa hadir. Aku kita tampilkan Mak Ujang kita untuk selanjutnya. 3 hari le bisa dicaliak di YouTube Mak Ujang R. Oke lanjut Leni Caniago. Anarang sarwaso nan badendang lanayo elanai Cepat panua gantang bahalannya yang amat sukatanan hatiku luar alai tak pakai di minang kabau alai bayarilah larilah malam dua nanakan doangai nan jo sama salamari yang amat bila jo apa kami minta alai kuajo yang koko tak lampau alai kai di banyu kini alai anak kandung Tanjung lalu kita berdendang karena bagura orang sampai pagi. Imam batin ya
nang rasana badan taruh mu'man qalari la babahu wa tua jamudang la datang le urang nang jauh dalam mimpi dalam sambang lecok pada hilang dari pandangan rusuh ada jabi akain di Bali ama di jabi apa ngerti anyo anai tuanai pangti anyo ama oi karam ne nyoran nyoran lain tuanai minta tapi kami wahani kedosan kasadoyo alai tuan ai kasadoyo mama baik karam nyoren nyoran lain larisa Salamu pandan badarayane mak ai bapa dilada juwo Allah padi juwo Allah karam den dinyo Allah tuan Assalamu acara ene mak lai bahati sana juwane Allah sana juwo Allah karam den dinyo Allah dau jano Oi di jabi akain di Bali ne ama di jabi tangado eto alai di jabi tangado eto lalai oi karam den dinyo lalai oi tuan minta tapi kami bani le ama pakai don sana kasa donyo lalai pakai don sana kasa donyo lalai oi garam den dinyo lalai oi tuhan baringin anang kandung adi pakanak alalai nani bawa anang kandung angkat tuanagari lalai kan tuanagari di bala di bayo nande yakin anu sana asamu baniyai alalai batamu gitu ya malam kini lalai ya malam kini antara di denai Sutan sati jalan malenggo akan luangai tasuruah anak di balubui tasuruah anaknya di balubui saya sakatola kita datang akan luangai seluang dia ambil bagulambe saluang dia ambil bagulambe nandi bawa ya makan tuan hari ya ma asuhan dia ya ma ba pondok rundo ma ba pondok hari
Indo tuanai nambah tamu datu asa kali-kali ama batali panganjang kawanda ayo ama kawanda ayo antalariden Alabaran sua oe urang datang oe Tuhan kandak kana lagi nana taraso dedak oe nantaraso dimanyo oe ko ado dusana akabe maranggang oe Tuhan oe dipare oe samalamku dedak oe samalamku dimanyo Nana malaki nana lain datang nema ayah sadoi ko kita dulu etali kana kami rantang panjang alai nambe bani emauranyo nema di maju kini nana kanjuang أين التي بطول تيلني أتعرى لي أنا بؤدوي ستن أنا دمنا دودو أنا دوانا يا لدي مقام di kursi jaratu di setri bananya nama nandi agi alinta wasia hati kandungan ada tenggang dia batin agaibullah antara dan tuanai usati urang bawa coaco mayati udara pulo name tawati atawarito dia gampang tadi kemaya alamu antara hari dan tuanai Nandia gelin tau basian lalai lai bagurau samalam ko ado kabe nan maranggang lalai kito pa are samalam ko di manyo kini nan kandungan Oke di Jerry, ladi agi ayo singgalang induk tadi lah sampai Pulau Lintawasiang. Arau lama indak ketinggalan.